míenye viwo ŋuti la, Mawu dɔ via ƒe gbɔgbɔ si le ɣli dom be, Abba, Fofo la, ɖo ɖe míaƒe dziwo me. La grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Amen. Nous continuons avec le numéro 198 du recueil Éveil. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa ɖeka blaasieke vɔ enyilia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Míadzi le tsitre nu. O dzidzɔ ŋɔli, o kɔkɔe ŋɔli, Mawu, gbɔgbɔ kɔkɔe la va. Eva be wòawɔ mí katã kɔkɔe. Dzi nadzɔ wò, Kristo hame la. Seigneur, quelle est vaste ton activité, avec quel art tu as tout fait. La terre est remplie de ce que tu as créé. Voici la mer, immense à perte de vue, tant d'êtres s'y meuvent, petits et grands, qu'on ne peut les compter. Des navires la parcourent en tous sens, et aussi le dragon marin, le Léviathan. Tu l'as inventé pour jouer avec lui. Tous ces êtres dépendent de toi pour recevoir leur nourriture au bon moment. Si tu la leur donnes, ils la prennent. Si tu ouvres la main, ils ont tout ce qu'il faut. Mais si tu refuses, les voilà terrifiés. Si tu leur reprends le souffle de vie, ils expirent et redeviennent poussière. Amen. Nous continuons avec le numéro 201 du recueil Éveil. Mía yi dzi kple ha alafa eve kple ɖekalia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Gbe sesẽ aɖe ɖi tso dziƒo, Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖi va. Dzoƒe aɖewo do ɖe wo gbɔ. Dziƒo ƒe keklẽ kɔkɔe tso aseye, tso aseye. Inclinons-nous pour la prière. Ina míado gbe ɖa. Mawu mía fofo, mí viwo míetsɔ bubu kple akpedada le na wò ŋdi sia. Le ale si nègazɔ kwasiɖa ɖeka blibo ƒe mɔ kpli mí la ta, akpe na wò be èɖe mɔ be míawo hã míatso wò gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔ ɖi ŋkeke sia ɖo. Akpe be èɖe mɔ be míagase wò nya le ŋkeke kɔkɔe sia dzi. Fofo, ke nenye be míawo mí mele ʋuʋu ɖi be wò gbɔgbɔ nege ɖe mía me, wòawɔ mía ŋuti dɔ ne míanye vi ɖɔʋuwo na wò va se ɖe fifi oa, tsɔ míaƒe ŋuɖeɖi kple dzimesesẽ siawo ake mí. Ne wò ŋutɔŋutɔ nàna wò gbɔgbɔ la nele tsi na mí, wòaklɔ mía ŋuti keŋkeŋ ne míaɖi, ne míazu vi dzadzɛ siwo anɔ ʋuʋu ɖi na wò be wò gbɔgbɔ wòate ŋu age ɖe mía me le wò ŋkeke kɔkɔe sia dzi ne míate ŋu anye dɔwɔnu nyuitɔwo na wò. Aƒetɔ, ke míele kuku ɖe nɔ be wò gbɔgbɔ ya neɖu mía dzi le míaƒe gododo ya me ne nàɖe vɔ̃ɖitɔ ƒe nugbeɖoɖo ɖa keŋ eye nàɖe wò amegbɔnɔnɔ afia mí le gododo sia me tso gɔmedzedze xalase nuwuwu le mía ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Le tsitrenu míabu míaƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be mexɔ Mawu si nye Tɔ, ŋusẽ katãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo Mawu ƒe tenuvi, si nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si fofo fɔ tso gbɔgbɔ kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbi la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wohee ɖe ati ŋu, eye wòku, eye wòɖi, ame si yi tsiẽƒe, eye wògafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒowo, eye wònɔ Mawu etɔ̃ ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me. Afi ma woagatso ava, adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbe kple ame kukuwo. Mexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe dzi se, Kristo hame kɔkɔe ɖeka, si nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi kple agbe mavɔ la se. Amen. À présent, nous allons lire les tests du jour. Mais avant cela, inclinons-nous pour la prière d'illumination. Seigneur notre Dieu, nous te disons merci pour ce moment précis dans lequel tu veux encore parler à nos cœurs. Seigneur, rends-nous attentifs pour l'écoute de ta parole. Au nom de ton Fils Jésus-Christ, nous t'avons prié. Amen. Nos deux premiers tests du jour sont respectivement tirés le premier des Nombres, chapitre 11, du 24e au 30e verset, et Actes chapitre 2, du 1er au 21e verset. Míaxlẽ míaƒe mawunya eve gbãtɔwo. Gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ enelia me, ta wuiɖekɛlia, tso kpukpui blaeve vɔ enelia va se ɖe blaetɔ̃lia dzi. Eye evelia le dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ me, ta evelia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe blaeve vɔ ɖekɛlia dzi. Míaxlẽ gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽa me. Eye Mose do yi ɖagblɔ Yehowa ƒe nyawo na dukɔ la. Eƒo dukɔ la ƒe ametsitsi blaadreawo nu ƒu eye wòna woɖe to ɖe agbadɔ la godo va kpe. Tete Yehowa ɖi va le alilikpo me heƒo nu kplii eye wòɖe gbɔgbɔ si le edzi la ɖe da ɖe ametsitsi blaadreawo dzi. Eye esi gbɔgbɔ la va wo dzi la, wode asi nyagbɔgblɔ me ɖi, gake wova dzudzɔ emegbe. Ke ŋutsu eve tsi asaɖa la me, ame siwo dometɔ ɖeka ŋkɔe nye Eldad eye evelia ŋkɔ nye Medad. Eye gbɔgbɔ la va woawo hã dzi. Wode asi nyagbɔgblɔ me ɖi le asaɖa la me, elabena woŋlɔ wo ŋkɔwo gake womeva agbadɔ la gbɔ o. Tete ŋutsuvi aɖe ƒu du ɖagblɔ na Mose bena, Eldad kple Medad wode asi nyagbɔgblɔ me ɖi le asaɖa la me. Eye Yosua Nun vi, ame si nye Mose ƒe dɔla tso ɖekakpuime ke la, ɖo ŋu be, Nye aƒetɔ Mose, gbe na wo! Ke Mose ɖo ŋu nɛ bena, Wòe le ŋu ʋã ge ɖe ŋunyea? Oo, Yehowa mana eƒe gbɔgbɔ nava dukɔ blibo la dzi, eye woatrɔ zu Yehowa ƒe nyagblɔɖilawo dzro oa? Emegbe Mose kple Israel ametsitsiawo gbugbɔ yi asaɖa la me. Amen. Evelia, le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta evelia me tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe blaeve vɔ ɖekɛlia dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔ ɖi, gbe bubuwo gbɔgblɔ. Eye esi Pentekoste ŋkeke la ɖo la, wo katã wotsɔ tame ɖeka nɔ afi ɖeka, eye kasia gbe aɖe ɖi tso dziƒo abe yaƒoƒo sesẽ ene, eye wòyɔ aƒe si me wole la fũu. Eye aɖemamawo do ɖe wo gbɔ le abe dzoƒaɖewo ene, eye wodze ɖe wo dome ame sia ame dzi ɖekaɖeka, eye gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ wo katã taŋtaŋ, eye wode asi gbe bubuwo gbɔgblɔ me, abe ale si gbɔgbɔ la na wo be woaƒo nui ene. Eye Yudatɔ aɖewo nɔ Yerusalem, ŋutsu siwo vɔ̃a Mawu la, wotso dukɔ siwo katã le dziƒo te la me. Ke esi gbe sia ɖi la, ameha la ƒo zi va kpe ta, eye woƒe nu ku, elabena ame sia ame se wole ye ŋutɔ degbe gblɔm, eye kuvia ɖo wo katã. Eye wotsi yaa hegblɔ bena, Kpɔ ɖa! Ame siwo katã le nu ƒom la, ɖe menye Galileatɔwoe wonye oa? Aleke wɔ eye mía dome ame sia ame le ye ŋutɔ degbe si me wodzi mí ɖo la sem mahã? Parsiatɔwo kple Mediatɔwo, Elamtɔwo kple ame siwo nɔa Mesopotamia, Yudea kple Kapadokia, Ponto kple Asia, Frigia kple Pamfilia, Egipte kple Libia nutowo me, si le Kirene gbɔ, kple ame siwo nye amedzrowo tso Roma, Yudatɔwo kple trɔ̃subɔla zu Yudatɔwo, Kretatɔwo kple Arabiatɔwo, míese wole Mawu ƒe nu dzɔtsuwo gblɔm le mía ŋutɔwo degbe me. Eye kuvia ɖo wo katã, eye wotsi dzodzodzoe hele gbɔgblɔm na wo nɔewo bena, Esia gɔme ɖe? Ke bubuwo le alɔme ɖem ɖe wo ŋu gblɔ bena, Aha yeye le wo ŋu. Tete Petro kple ame wuiɖekɛawo tsi tre, eye wòkɔ eƒe gbe dzi gblɔ na wo bena, Yudea ŋutsuwo kple mi ame siwo katã nɔa Yerusalem, minya esia, eye mina nye nyawo nayi ɖe miaƒe towo me, elabena menye aha ame siawo mu abe ale si miele bubum la ene o, elabena ŋkeke ƒe gaƒoƒo etɔ̃lia ko wònye. Ke esia nye nya si wogblɔ to nyagblɔɖila Yoel dzi bena, Eye ava eme le ŋkeke mlɔeawo me, Mawue gblɔe, bena, Matrɔ nye gbɔgbɔ la akɔ ɖe ŋutilã katã dzi, eye miaƒe ŋutsuviwo kple miaƒe nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi, eye miaƒe ɖekakpuiwo akpɔ ŋutegawo, eye miaƒe amegãɖeɖiwo aku drɔ̃ewo, eye le ŋkeke mawo me la, matrɔ nye gbɔgbɔ la akɔ ɖe nye dɔlaŋutsuwo kple nye dɔlanyɔnuwo hã dzi, eye woagblɔ nya ɖi, eye mana nukunuwo nado ɖe dziƒo ŋu, eye dzesiwo nado ɖe anyigba dzi, ʋu kple dzo kple dzudzɔ babla kɔtɔɔ. Ɣe la trɔ zu viviti, eye ɣleti la trɔ zu ʋu, hafi Aƒetɔ ƒe ŋkeke gã, si nye atsyɔ̃ŋkeke la, nava ɖo. Eye wòava eme bena, ame sia ame si ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔa la, woaɖee. Amen. Nous continuons avec le numéro 209 du recueil français. Le numéro 209 du recueil français. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa ɖeka blaasieke vɔ atɔ̃lia. Míadzi eƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitrenu. Yayra ƒe ahu fafɛ nadza, lɔlɔ̃ ŋugbedodoe, ɣeyiɣi nyuitɔwo nava tso Ɖela ko gbɔ le dzi. Le test, le troisième test de ce jour se trouve dans l'Évangile selon Jean. Jean chapitre 20, du 19e au 23e verset. Mawunya etɔ̃lia le nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene la me. Yohanes ƒe nyanyui la ta blavelia eƒe kpukpui wuiasiekelia va se ɖe blavevɔ etɔ̃lia dzi. Mina ne míase Mawu ƒe nya. Le kwasiɖa ma ƒe fiẽ la, nusrɔ̃lawo ƒo ƒu ɖe exɔ me. Wonɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo eya ta wodo ʋɔawo. Tete Yesu va tsitre ɖe wo dome eye wògblɔ na wo be ŋutifafa na mi. Esi wògblɔ esia la, etsɔ eƒe asi kple axadame fia wo. Nusrɔ̃lawo kpɔ Aƒetɔ la eye dzidzɔ wo. Yesu gagblɔ na wo be ŋutifafa na mi. Mele mia dɔm ɖa abe ale si fofo la dɔm ɖa ene. Esi wògblɔ esia la, egbɔ ɖe wo dzi eye wògblɔ na wo be mixɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. Ne mietsɔ amewo ƒe nu vɔ̃wo ke wo la, woatsɔ wo ake wo. Ke ame siwo tɔ mietsɔ ke wo la, wometsɔ ke wo o. Amen. Bien-aimés, chers frères et sœurs dans la foi, le thème proposé à la lumière des trois tests est intitulé Le Seigneur accorde son esprit à qui il veut. Les trois tests de ce jour nous parlent de la manifestation de l'Esprit Saint à travers tous les êtres humains. Le Seigneur est l'auteur du salut, il accorde son esprit à qui il veut. L'Éternel Dieu, dans le livre des Nombres, a recommandé à Moïse, sur proposition de son beau-père Jéthro, de choisir parmi tout le peuple des hommes capables, craignant Dieu, des hommes intègres et ennemis de cupidité, les établir sur eux comme chefs de mille, cent, cinquante et dix, pour porter avec lui le fardeau du peuple, d'où le choix des 70 anciens. L'Éternel descendit dans la nuée et parla à Moïse, et prit de l'esprit qui était sur Moïse et le mit sur les 70 anciens. Et dès que l'esprit reposa sur eux, ils prophétisèrent, mais ils ne continuèrent pas. Ils racontaient bien sûr les merveilles du Seigneur. Ils proclamaient les hauts faits de l'Éternel sans aucune formation antérieure. Autour de la tente d'assignation, au moment où eux, ils étaient en train de prophétiser, deux d'entre eux, nommés Eldad et Médad, qui pour une raison inconnue étaient restés dans le camp, ont commencé par prophétiser aussi. Moïse a été instruit de les interdire. Mais lorsque nous voyons le désir de Moïse à la fin de ce scénario, c'est de voir manifester l'Esprit Saint au travers de tout le peuple. Pourquoi alors interdire une telle manifestation déjà présente dans la vie de Eldad et de Médad? La même scène s'est produite déjà au temps de Jésus dans Marc 9, 38 à 41, où l'apôtre Jean avait dit à Jésus qu'ils avaient interdit à quelqu'un qui chassait des démons en son nom, parce qu'il n'était pas avec eux. À Jésus de le répondre, ne l'empêchez pas, car celui qui n'est pas contre nous est avec nous. L'épisode d'Eldad et de Médad nous montre clairement que Dieu ne communique pas toujours son esprit à travers la hiérarchie. De même, les autorités ne doivent pas s'étonner que parfois l'esprit soit communiqué là où ils ne sont pas et sans leur intervention. C'est le lieu pour nous d'insister sur une franche et sincère collaboration dans l'exercice du ministère entre les collègues au sein de l'Église en général et en particulier au sein de l'EPT qui a opté pour le régime presbytéro-synodal qui qui confirme d'ailleurs que nous sommes sous l'action de l'Esprit Saint et que nous sommes sauvés par un Dieu souverain qui opère en tous pour le salut de tous. Même si l'Esprit est accordé à qui il veut pour le salut, il est important de poser des actes concrets. Le Seigneur possède le salut, il accorde son esprit à qui il veut. Le soir de sa résurrection, le Seigneur Jésus, dans l'évangile du jour, fit son apparition au milieu de ses apôtres qui se trouvaient dans un lieu fermé à cause de la crainte des autorités juives. Après la salutation et quelques signes de sa résurrection, il envoie ses apôtres dans le monde comme ses représentants. Je vous envoie comme le Père m'a envoyé. Il fut envoyé avec autorité pour prêcher et enseigner, accomplir des prodiges en son nom. Or, pour leur nouveau mandat, ils avaient besoin d'une puissance spirituelle pour manifester réellement la présence de Dieu à travers les merveilles parmi les nations. Aussi le Seigneur souffla-t-il sur eux. Recevez l'Esprit Saint. Par ce geste du Seigneur, il posa un acte prophétique qu'on peut qualifier aussi de petite Pentecôte remplie de promesses de la manifestation de l'Esprit Saint. Par ce geste du ressuscité, les apôtres sont de plein pied dans la nouvelle alliance. Ils sont devenus de nouvelles créatures. Ils seront désormais des artisans de paix entre Dieu et les hommes. Par eux, tous ceux et celles qui s'ouvriront et confesseront leurs péchés seront sauvés. Mais ceux qui n'emprunteront pas cette voie-là ne seront pas sauvés. Par cet acte prophétique de Jésus et cette promesse de la manifestation, nous apprenons une grande leçon pour notre salut. Le Seigneur ne nous sauve jamais sans nous-mêmes. La preuve en est que Thomas, un des leurs, qui était absent à la venue, la première venue de Jésus, a été pardonné après avoir vu les preuves tangibles de la résurrection et fit cette grande profession de foi, mon Seigneur et mon Dieu. S'il est vrai de croire en lui et d'avoir le salut, il est également vrai de croire à la réalisation de la promesse. Le Seigneur accorde son salut et il accorde l'Esprit à qui il veut. Le jour de la Pentecôte, c'est-à-dire le 50e jour après la Pâque juive, qui était également le jour de la fête des semaines ou la fête des moissons, tout le peuple juif devait se rendre à Jérusalem. Cette Pentecôte célébrée le 50e jour après la résurrection de Jésus a été d'une importance capitale dans l'histoire du salut. Tout d'un coup, des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun des apôtres. Tout comme le bruit du vent n'était qu'un symbole, ces langues sont des signes visibles qui confirment que le Seigneur a envoyé son Esprit Saint sur chaque apôtre et sur chaque croyant, comme promis dans le livre du prophète Joël, cité par l'apôtre Pierre. Je cite, « Vos filles et vos fils prophétiseront. Les vieillards auront des songes, vos jeunes gens auront des visions. Même sur les serviteurs et les servantes, je répandrai mon esprit. » Joël 2, versets 28 et 29. Selon Pierre, qui était rempli de l'Esprit Saint, Dieu a simplement accompli ce qu'il a promis. Voilà pourquoi tous ceux et celles qui étaient présents ont écouté les merveilles de l'Éternel dans la langue, dans leur langue maternelle, pour le salut de leur âme. Ces langues connues, non pas des langues extatiques, marquent l'ouverture du salut à toutes les nations de la terre en soulignant le passage d'Israël à l'Église. Le sermon de Pierre qui déclencha à la fin la conversion de 3000 hommes établit déjà les bases d'une Église à Jérusalem comme corps du Christ. Nous comprenons que Cette Pentecôte, célébrée après la résurrection et l'ascension de Jésus, n'était pas seulement l'effusion du Saint-Esprit ou la fête des moissons, mais également la moisson des âmes. Aujourd'hui, cette Pentecôte est commémorée dans le confinement, mais une chose est sûre, personne ne peut confiner l'Esprit du Seigneur. Il est donné à qui il veut. Je dois reconnaître également les manifestations de l'Esprit dans ma vie chrétienne et dans la vie de l'autre. Si nous refusons de le faire, c'est nier la présence même de Dieu dans notre vie. Je reconnais également qu'il y a un don qui s'appelle le don de parler en langue. Mais résumer toutes les manifestations de l'Esprit en parler en langue est une erreur doctrinale. Dieu ne fait pas de favoritisme. Il accorde son esprit à qui il veut. Que lui-même nous vienne en aide. Amen. Míaƒe Mawunya ƒe nyati vevietɔe nye Aƒetɔ la na eƒe gbɔgbɔ ame si wòlɔ̃. Aƒetɔ na eƒe gbɔgbɔ ame si wòlɔ̃. Le esi Mawu nye ame si ɖoa míaƒe ɖeɖekpɔkpɔa gɔme anyi ta la, etsɔ eƒe gbɔgbɔ na ame si wòlɔ̃ la. Le Mose ƒe agbalẽ mea, Mose ƒe to yi ke woyɔna be Yetro eɖo aɖaŋu nɛ be neɖo netia ame aɖewo le dukɔa me, ame siwo nye mawuvɔ̃lawo, ame siwo nye ame yiwo ke wonye ame zazɛ̃wo, ame yiwo ke ŋubiagbɔgbɔ mele wo me o, wòaɖo wo ɖe dukɔa enu, ame siwo atɔ dukɔa ƒe agba akpe ɖe eŋuti. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ da asi ɖe eyawo dzi. Eya ta Aƒetɔa ɖiɖi va va ƒo nu kple Mose eye wòtsɔ eƒe gbɔgbɔ si le edzia ƒe ɖe da ɖe ame blaadre siwo ke wòtia la dzi. Esi gbɔgbɔa ɖiɖi ɖe wo dzia, wode asi enyagbɔgblɔ me ɖi eye eyome wova dzudzɔ. Le ame blaadre mawo me, ame siwo ke le nya gblɔm ɖi le takpekpe gbadɔa gbɔa, ame eve tso wo me womete ŋu va agbadɔa gbɔ o, wotsi asaɖa me gake woawo hã wode asi nyagbɔgblɔ me ɖi. Ame yawo ŋkɔe nye Eldad kple Medad. Wova gblɔ na Mose be wòagbe na wo eye Mose ne míekpɔ eƒe didia enye be Mawu naɖe mɔ be eƒe gbɔgbɔa nava ame sia ame yi ke le dukɔa me dzi. Ke ma, nu ka tae woava kpe na Eldad kple Medad, ame siwo ke Mawu ƒe gbɔgbɔ to wo dzi be woate ŋu agblɔ nya ɖi? Nu sia va eme le Yesu ƒe ŋɔli me hã, esime ke Yohanes va gblɔ nɛ be yewokpɔ ame aɖe nɔ gbɔgbɔ vɔ̃ nyam do goe eye yewogbe nɛ elabe mele yewo gbɔ o. Yesu gblɔ nɛ be, Migagbe nɛ o, elabe ame si metsi tre ɖe mía ŋuti o la, mía dzi wòle. Eldad kple Medad ƒe ŋutinya ya kpe ɖe mía ŋuti míese eme be menye Mawu mewɔa eƒe gbɔgbɔa ŋuti dɔ le ale si ke amegbetɔ ya wɔ ɖoɖo da ɖi nu o. Ame aɖe ate ŋu axɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ me nunana aɖe esi ŋgɔnɔla alo eƒe kplɔla gbãtɔ mate ŋu axɔ o. Nenema kee nye ŋgɔnɔla ɖo la se eme be Mawu ate ŋu awɔ eƒe gbɔgbɔa ŋuti dɔ le ame aɖe gbɔ si ke ne yewɔ ɖeka kplii la, ekema yeate ŋu akpɔ gome le eme. Eme kɔ na mí be míase eme be ele be míawɔ ɖeka hafi gbɔgbɔ kɔkɔe naɖe eƒe ŋusẽ afia le hamea me eye tɔxɛ Togo Presbyterian Nyanyui Hamea me si le Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpɔkplɔ te eye Mawu si tsɔ nutetea na mí la, ele eɖokui si. Ame si wòlɔ̃ la, eye wòɖena eɖokui fiana hena ame kemɛ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Aƒetɔ la sie ɖeɖekpɔkpɔ le, eya ta etsɔnɛ eƒe gbɔgbɔ na ame si wòlɔ̃. Esi Kristo tsi tre la, efia si ma la, eɖe eɖokui fia eƒe nusrɔ̃lawo, ame siwo nɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo ta. Woɣla wo ɖokui ɖe egɔme esi wòɖe yeƒe dzesiawo fia wo vɔ do gbe na wo la, edɔ wo ɖe xexea me be mele mia dɔm abe ale si ke Fofo la dɔm ene. Dɔdɔ ya nye dɔdɔ yi ke nye dɔdɔ aɖe yi ke nɔ anyi ɖe ŋusẽ dzi yi ke nɔ anyi ɖe tɔtete dzi evɔ hafi woate ŋu awɔ dɔdeasi yi ke nye mawunyagbɔgblɔ, aɖe ga amewo eye axlẽ Mawu ƒe nudzɔtsu afia le dukɔwo dome la, wohiã gbɔgbɔmeŋusẽ aɖe si ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe esi Aƒetɔ la tsɔe na wo esime wòbɔ ɖe wo dzi. Míate ŋu ase eme be gbɔgbɔ ɖe wo dzia enye Mawu ƒe gbɔgbɔa ƒe ŋugbedodo eye wòyɔ fũu kple nu si ke míate ŋu agblɔ be Mawu ƒe ŋusẽ. Eya nye ɛɛ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɖeɖefia ƒe gɔmedzedze ko si ke woava ɖe fia le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽa me. Tso ɣeyiɣia dzia, Yesu ƒe apostolowo ge ɖe nubabla yeye me, eye woawoe atrɔ zu domenɔla anɔ Mawu kple eƒe dukɔ dome. Ame siwo katã akpɔ aʋu wo ɖokui, aʋu woƒe nu vɔ̃wo me, eye woawo aɖe kuku ɖe amea ta la, amea akpɔ nu vɔ̃ tsɔtsɔke eye wòakpɔ ɖeɖe. Evɔ ne ame aɖe mewɔe nenema o la, ekema mate ŋu akpɔ ɖeɖe o. Eme kɔ na mí be Mawu meɖena ame nenye be amea ŋutɔ mewɔ nɔnɔme aɖe o alo ne mebia nane tso mía si o. Toma, ame si ke nye apostoloawo dometɔ ɖeka, míakpɔ nɔnɔme ya le egbɔ be esi mexɔ Aƒetɔa dzi se o, menɔ anyi le nɔƒe gbãtɔa ŋkeke enyi megbea, eva xɔ nuwo katã dzi se ye wotsɔ kee ye wòwɔ amebubu gã sia be nye Aƒetɔ kple nye Mawu. Ne míxɔe se be Aƒetɔa te ŋu ɖena ame nenye be woxɔ edzi se la, ye wònana eƒe gbɔgbɔ kɔkɔea amea, edze be míakpɔ mɔ na nu si ke wòdo ŋugbea ƒe emevava. Eyae va eme le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽa me ŋkeke blaatɔ̃ le Ŋutitotolivia megbe si ganye nuŋeŋeŋkekea. Ele na Yudatɔwo be wo katã woaƒo ƒu ɖe Yerusalem. Vɔ Pentekoste yi ke woɖu le Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi megbea, eya nɔ tɔxɛ le míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋutinya me. Wobe zi ɖeka ko wose nane le Yerusalem eye abe ayaƒoƒo ene eye du ƒe aɖewo woma ɖe apostoloawo dzi si ke ɖe fia be Mawu tsɔ eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo ɖa eye wòtsɔe na ame siwo katã xɔ edzi se abe ale si ke Yoel ƒe agbalẽ si ke Petro trɔ gblɔ la ɖee fia ene be miaƒe ŋutsuviwo kple miaƒe nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi, miaƒe ame tsitsiwo aku drɔ̃e eye ɖetugbiwo kple ɖekakpuiwo akpɔ ŋutega eye ame yiwo ke nye nyɔnudɔlawo kple ŋutsudɔlawo hã, Mawu akɔ eƒe gbɔgbɔ ɖe wo dzi. Ke ma le Petro ƒe numeɖeɖe nu la, ɖe Mawu kɔ eƒe gbɔgbɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi megblẽ ame aɖeke ɖi o. Eyae wɔe be wose Mawu ƒe nudzɔtsuwo le wo ŋutɔwo degbe me, ke ma hena woaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Egbe vovovo yiwo katã woaƒo ƒua, eɖee fia be ɖeɖekpɔkpɔa meganye Israel ɖeka tɔ o, gake enye na xexemedukɔwo katã tɔ. Petro ƒe mawunya si wògblɔ le ŋkeke ma dzi wɔe be ame akpe tɔ trɔ dzimea, enye gɔmeɖokpe vavãtɔ na hame la ƒe dzɔdzɔ le Yerusalem, hame si ke nye Kristo ƒe ŋutilã. Míele eme sem be ye to Pentekostea dzia, Aƒetɔa ŋe luʋɔwo, meganye woŋe agblemenukuwo o. Eye míele eme sem hã be egbe ne míele míaƒe gbedoxɔwo le tutu eye míele aƒewo me hafi míele Pentekoste ŋkekea ɖuma, míese eme be gbɔgbɔ kɔkɔea womate ŋu tu nu ɖe enu o. Mawu tsɔnɛ eƒe gbɔgbɔ na ame siwo ke wolɔ̃ la. Míegase eme hã be ele na mí be mía dometɔ ɖe sia ɖe míakpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna le míaƒe agbe me. Nenye be mímete ŋu le ekpɔm le míaƒe agbe me kple mía haviwo me o la, ekema ɖe míegbe Mawu ŋutɔ ƒe agbea kpɔkpɔ le míaƒe agbenɔnɔ me. Míedze sii hã be gbɔgbɔmenunana aɖe li si ke nye egbe bubuwo gbɔgblɔ. Gake mímate ŋu atsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔnawo katã aƒo ƒu ɖe egbe bubuwo gbɔgblɔ ɖeka ko me o. Ne míewɔe alea la, ekema míege ɖe vodada gã aɖe me, elabe Mawu nya ɖee fia mí be gbɔgbɔmenunana vovovowo li, gake Mawu ƒe gbɔgbɔ la ɖeka koe. Le nuwuwu me la, míagblɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔa mekpɔna ame ŋkume o. Ame si ke wòlɔ̃ la, eyae wòɖenɛ eɖokui fiana. Aƒetɔ la na eƒe gbɔgbɔ ame si wòlɔ̃ la. Eƒe amenuveve nanɔ mía dzi ne míaxɔ esia na mía ɖokuiwo. Amen. Mina ne míado gbe ɖa. Mawu, mía Fofo, dɔmenyotɔ kple amenuvela, míeda akpe na wò be wò ŋutɔ nèva va ƒo nu na mí be yetsɔna yeƒe gbɔgbɔ na ame si yelɔ̃, ame yi ke dzi yetɔ asi hena ame kemɛ ƒe tetekpɔkpɔ. Míekpɔe be ame aɖewo yiwo ke netsɔ wo gbɔgbɔ na wonye mawuvɔ̃lawo, wonye ame siwo ŋu bia ƒe gbɔgbɔ mele wo o, wonye ame zazɛ̃wo bena nàtsɔ wɔ dɔ aɖe. Ame bubuwo ya la, wonye trɔ̃subɔlawo, wonye gbolowo, vɔ nèɖe mɔ le wo gbɔgbɔ ŋuti be woate ŋu kpɔ ame bubuwo ta, woate ŋu xɔ amewo ɖe agbe. Fofo, eme kɔ na mí be gbɔgbɔmenunana vovovowo li gake gbɔgbɔ kɔkɔe ma ɖeka koe. Ame aɖewoa, etsɔ nunya na wo, ame aɖewoa, etsɔ sidzedze na wo, ame aɖewoa, etsɔ egbe bubuwo gbɔgblɔ na wo, ame aɖewoa, etsɔ gbe bubuwo gɔmesese na wo. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu ase nutete yawo gɔme. Ame aɖewoa, etsɔ subɔsubɔ kpakple eŋutidɔwɔwɔ na wo. Ame aɖewo atsɔ nunana ƒe gbɔgbɔ na wo. Aƒetɔ, klẽ ɖe mía me be míanya nunana si tututu nèna mí, ne míawɔ eŋutidɔ wòaɖe vi abe talento ene na ame kemɛ. Mawu gã, do ŋusẽ mí le hame la me. Míetsɔ hameviwo katã le kpuiƒe kple didiƒe le asiwò me dem. Míetsɔ ame yiwo ke le duwo de kple teƒe bubuwo kple ɖe wo kpɔkplɔ te. Mitsɔ míaƒe hamenɔƒe ƒe gbedoxɔwo ƒe ʋuʋu ƒe nya ɖe asiwò me. Nàdo ŋusẽ mí le wɔwɔ me be le madidi me míagado go abe Kristotɔwo ene asubɔ eye míado ŋkɔ ɖe edzi. Míeɖo ŋku Togo dukɔa kple eƒe kplɔlawo dzi, Togo Presbyterian Nyanyuihamea kple eƒe kplɔla gbãtɔwo, ame siwo ke ƒe lãme gblẽ na dagbe ɖe wo dzi, eye nàɖe mɔ be ŋkuɖoɖo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kɔkɔɖia dzia nahe enu geɖe kple tɔtrɔ geɖe ava le míaƒe dukɔa kple míaƒe hamea ƒe ŋutinya me. Wɔ esia na mí, Ɖela Yesu Kristo, Avuléla kple Kplɔla ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mina míado mía Aƒetɔ ƒe gbe ɖa le tsitre nu kple gbe ɖeka agblɔ bena, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ dzidzi, wò fiaɖuƒe nava, wò lɔlɔ̃nu nanyigba dzi si va le esi wòle le dziƒo ene. Na míaƒe nu sia su mía ŋu na mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí si va le esi míawo hã míetsɔ mía ame siwo ɖea fu mía dzi la ene. Eye nàgaɖo mí ɖe tetekpɔ me, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe nye fiaɖuƒe, kple ŋusẽ, kple ŋutikɔkɔe, yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Na míase nuxlɔ̃amenya eye míaxɔ Mawu ƒe yayra. Aƒetɔ la na eƒe gbɔgbɔ ame si wòlɔ̃. Mawue nye ame si ƒe ŋusẽ le dɔ wɔm le mía me. Ete ŋu wɔa nu sia nu na mí wòsɔa gbɔ fũu ale si míebiana alo nu si míebuna gɔ̃ hã. Ŋutikɔkɔe nanye ama tɔ le hame la me kple Kristo Yesu me to didimewo katã dzi, tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Nous terminons avec le chant du cantique 200 dans le recueil épée. Míawu nu kple ha alafa evelia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le hadzigbalẽa me. Thank you. Dans la